I want to reply to something which I have just seen on Facebook, a very acidic insult by a young man called Malema, somebody who calls himself Malema. He speaks with what sounds to me like a Tugen dialect, kind of. I think he must be somebody from Tugen, and it is the second time that I have seen him insulting a community, a whole community, because of what is obviously a difference that he has with individuals. I want to speak to Malema in a mixture of Nandi and Tugen because the way he speaks, he is struggling. He's struggling to communicate, he's struggling to make his points. And I need to clarify some things up front. Number one, I am Nandi by birth and therefore by heritage. And I owe nobody any apology for being one. That needs to be clarified. Number two, we have found ourselves historically, Nandi plus the Nandi-speaking communities of Kenya and the world, we have found ourselves by some design in a group called Kalenjin. And we need to, you know, disambiguate some things. We need to help people like Malema deal with their dilemma because they are captured, right? Malema is captured in a political system which forces him to say some things to look politically correct to his sponsors. I feel very insulted as a Nandi and as a member of the Kalenjin community when the mistakes of one person are extrapolated, the perceived mistakes of one person are extrapolated to a community sin. Malema quotes a video which is circulating on the social media that is talking about somebody in Ziwa threatening a certain, you know, group of people for questioning some people. I do not want to get there because I don't have the details. However, I condemn with no equivocation any perceived or real threat to life and property by anybody on the basis of religion, on the basis of political orientation, on the basis of ethnic affiliation. To me, it is very stupid to hate the next person because of their surname, because of whom they worship, because of where they were born, or whatever any other excuse that anybody can use. And so I do not approve of any incitement to hate. Having said that, I think Malema shoots himself in the foot by condemning Charles for saying what he said that is way below me to repeat. And yet Malema makes the same mistake by lumping a whole community under the umbrella of that perceived sin which was committed by Charles at Ziwa. To me, it is very stupid to say the sin of one person, the perceived sin of one person, is the sin of the whole community. I cannot say for now, for example, that because Malema has insulted my Nandi community, therefore the Tugen from where he comes have insulted the Nandi community. Malema is a deranged individual seeking his own, you know, publicity, unfortunately publishing very inflammatory narratives in order to drive a point that he alone understands. Malema, as an individual, an adult over 18 years of age, is personally held responsible for his utterances, both by law and culturally. And I cannot extrapolate the madness of Malema to my beloved Tugen brothers and sisters. That is not how to deal with political differences. That's the first thing. Let me say it in Nandi. Whether he understands it or not, I don't care. Mite chi ne mugul met kule mi ne kekure Malema, ne kakonyo yo ak konyo kong'alal ng'alek che mwoe kolen kochubis Nandiek eng Ziwa. I'm not going to go to the second point first. I want to stay with that. Kole kochubis Nandiek eng Ziwa. Chi ne kele Charles. Mi ng'ala che komwa chi ne kele Charles. Kole ko Nandiek che kochubis. Kameche amwochi Malema amu abiyet ne arereni. Abere kobiyo sikitekab Mathira, Kabwa Munyoro. Alechi ngong'alal chi nebo Tugen, ne baliach, ne abukot, ne tuonen ng'alek, chi ne malititen ng'alekyik ne u Malema, ak kochub bororiet ne kikure Nandi, ko makoi kiweke murenikab Nandi che kikibe tum ak keyasech ang'wan ak kinyokele kachubech Tugeniek. Amu tom kochubot Tugenindo ne mitei Kabartonjo, tom kochubot ne mi Ravine, tom kochubot che mi Kamelilong yobo, you know, Tugeniek chok che kibune Nandi, tom kochubot. Makoi kinam chubisiet ak iywek ak mbewet ak abangnatet ak tong'unotet nebo chito agenge, kipsongoiyat ne ame morik eng Kabwa Munyoro. Chito agenge, kibombet ne kikomben kometo wenyinet ak kwo. Makoi kinam chichoto agenge ne kachubis, tatya kemwa rani kele kochub Nandiek Tugeniek. Malema does not equal Tugeniek, and Tugeniek do not equal Malema. Ngemwa kunoto. So inye Malema solomwono, na uo solomwo met. Ngiwe rani kot kototin kundit ak ikas kobiru beek, tatya iwege ing'et karon ak itokoken ibwat ile ngachub Nandi kotab Chemng'al. Ko inyegen ichubisiei ko Malema kibiywet. Ako inyegen ichube bororietab Nandi, machubis Tugeniek. Ikase oo Kipkeboi. Amu kitere Nandi mising. Kot kou yo kirebenen kimyet ne kiteome. Nebo aeng ko ng'oliot ne komwa Malema kole Nandiek ko kikwalda korotinwek. Kora chun kimuche kot king'et governor rani, ne ng'ete ano konyo kolion. Kiokas, ingen ii Malema, ngamwaun kit agenge ne memuchi inai. Ng'omen Nandiechu ako ngonyekwok koberberen. Kiamitei Egerton betusiek alak when I was a student. Kotun aboisie eng Egerton. Kotun aboisie eng Egerton, kikitinye tuyet ne kibo lagokab Baringo University Students Association. Ko ngekibe tuyoni, ko kimi chito agenge ne kikure patron ne kibo Baringo University Students Association, ne ki plaskeiyat nebo kwong'ut, takosobe chichoto. Ameche akot sikoro video ini sikonai. kole angen ng'alekyik. Shenzi sana. Kong'et chichoto akotelel eng tuyet atya kole Egerton University is a Tugen University. Anybody else who is here is a visitor. Akoit Vice Chancellor, Dean of Students, Head of Catering, Chief Medical Officer, ng'o, ng'o, ng'o. Koitab kotar, kele, oh, miten, mi biik yu che kameche kokatech akichek kidogo. Ki a chairman nebo grupit ne kikure Mosop. Mosop ko kimutu Nandi ak Tugen ak Kipsigis ak Keiyo ak Merkwete ak ano ak ano. Ang'et ale mami kiy ne tamwoe, kongoi mising kakas ng'olyon ne kamwa echotiondono. Ko otestai keboiboen kemite tugul ke Tugen. Makitinye biik chok chebo Tugen problem. Kitinye abusanik tutukin cheu Malema ak oseng'eng'it notok king'ololi eng Egerton. Ak oseng'eng'it age ne kitun ngebe Kabarak betusiek chotok kora kotelel eng Kabarak keng'ololi, students che king'ololdos eng yotok. Koteb age kole bunyong'wong ko ng'o? I was, you know, unfortunately kiami tuiyosiek choto tuwai. Kole bunyong'wong ko ng'o? Komwa biik kole kokoiyot, kole acha, kele lemindet, kole acha. Koleji bunyong'wong ko Chemng'al. Otestai achilwak. Kiami tuiyonoto. Mete kakile. Kami tuyet nebo Egerton ne kale chito bo Egerton, sukul university ni kobo Tugeniek. Chi age tugul ko tot. Ako yang'alal ale ite mami kiy ne tatesyini. Kiami tuyet ne kimite Kabarak. Ne kipkong'alal chito kole bunyong'wong ne oo Nandindet. Ko ngot ko kingong'alal chito ng'alek cheu chotok ko kinyokolat abusanik cheu akot Malema, kot ko ngosisye rani kokergei kole kokeregei uo superior. Ko kameche atebenen Malema alechin, i muren netya inye Tugenindo? Ako angen komie ale Tugeniek chebendi tum kipkaa, kobendi tum Kipnandi. Kikalya mobe tum Kiptugen? Ngot ko kao murenik. Kilya mobe tum Kiptugen? Amune si obendi tum Kipnandi? Kechubech ile kikialde koret eng Uasin Gishu. Otinye ekaisiek ata eng Nakuru? Amu is Nakuru kopchei ak oling'wong'et. Otinye ekaisiek ata eng Laikipia? Amu Laikipia kopchei ak oling'wong'et. Ang inyendet inye Malema, ko kot ne kiitech ne neng'ung ne kimwoitoenin kelen kap Malema nin. Mete kap Dorcas, my friend. Kot neng'ung ne kimwoitoenin kelen nin ko kap Malema. Ko koitang'ung ne kiitech, ne kiitekchigei, ne kiitekchi komet, ne kiitekchi kot, ne kiitekchi kaing'ung, ne kiitekchi chebaikeiyang'ung. Ko kiitech chebonob Keboi. Kiitech tulwet yun omoitosiek en erokoik, anan kiitech kot koret ne kiru ne kararan ne letit. Kechub Nandiek kile kialda Nandiek koratinwek, o berberen Nandiek nekinye. Arap Ruto William ko Kipsigisindet. Ngot imeche amwaun ra, abo Kamatelong. Oseng'eng'e. Arap Ruto William ko Kipsigisindet, lakini kikwai Nandiek koek MP nebo Eldoret North. Ko kingokwee Nandiek koek MP nebo Eldoret North, ko kobunu kokwee Tugenindet ne kikure Chesire Reuben. Kwani ki Tugeniek ata che kimite Eldoret North che kibire kura si kobirchi kura Chesire? Ki Tugeniek ata? Kikwee Chesire Nandiek. The same Nandi cho ichube ak itong'onyi eng yo. Ko kikwee Chesire. Kikwee Chesire koek MP nebo Eldoret North. 1992 anan ki 97 kemite State Lodge eng Eldoret. Kobelit Arap Ruto Chesire kotang'anyit emet. I was there. Kiami ane, Arap Arng'etuny, Tamurongyot, Tony Kirwa, Kipketer Meli, kikimite State Lodge Eldoret. Kebelit Chesire kowarir emet. Ak nyekekwei William Kipsigisindet kokwee Nandiek. Kipsigisiek ata che mite Eldoret North? Konyekekwei Sudi konyil che te che kokekwei eng Kapseret. Amu is kemwowech ilechech, mami Merkwetindo ne chubisie. Sasa, mamite Merkwetindo ne chubisie. Koseng'eng'itab sina. Ng'alek chu mwoe Sudi kila chu mwoe eng television ak komwoe eng Facebook. Ko araren anan anyinyen anan somsomen. Ngawe kitikin. Ngawe kitikin. Kemwa ile berberen Nandiek. Ng'ing'i, kimache sikekwei chito age kolya. Shenzi sana. Sudi eng Kapseret. Amache iitwo merkwetek chebele makaa eng Kapseret. Ata? Che kakochang'a merkwetek chebele makaa eng Kapseret kot komuch nyo kopirchi kura Sudi. Kele ata? Mwa bak Malema, kekasun. Abiyet. Kele merkwetek chebele makaa eng Kapseret ko ata? Che konyo kopirchi kura Sudi. Ne kakama Nandiek che kipirchin kura Sudi. Tatyo kora kinyichuk Nandiek che kiiku Arap Moi. Kingong'et Arap Moi, kokanyo eng Tugen konyo Kapsabet. Kinyo kosomane kaptibik. Kapsabet Girls. Kitomo kot koik Kapsabet Boys. Nyo kosomane kaptibik Kapsabet Girls. Kale ngu 1939. Atinye admission number nebo Arap Moi. Nyo kosomane Kapsabet Boys. Komenye yobo Kosirai yo boiyot ne kikile Isaac Arap Koskei. No kikwo Plateau yun. Konamgei Arap Moi ak Isaac Arap Koskei chebisasiek, biikab AIC. Kot ko tun koek chi Arap Moi eng Kenya. Amu kinyo kolu chekab Nandiek, ak kokul koristo ne anyiny nebo Nandi. Ak kotebiso ak biik che kororonen chebo Nandi. Ak kokochi Nandiek ng'ulek ne kitekochin Chemalan boiyot nebo Psikat. Kiaikwei Masain ne kikure Ole Tameno. Kong'ep komite bunge Ole Tameno, ip kolukuman. Angen ale mengen ko itugenin. Ip kolukuman Ole Tameno. Kong'e lukuman Ole Tameno, keon. Kele ocheng'wechi. Nyekikochi Chemalan ak Arap Moi. Kele obir kura. Komach Nandiek. Nandiek chu kai che matinye kalaba. Kokochi Arap Moi. Tugenindeng'ung Seng'enyit. Ki Nandindet Arap Moi. Nandiek che kikochin Arap Moi ng'echeret kwalechi Koo 1952. Kotomo kesich Koo, tomo kesich Kamet. Kotakokoti akuitang'ung Kinero eng tulwet barak. Tatya rani nyichuk Nandiek. Nandiek olda mbaret. Ngwalda mbaret kobo Kamet, alda mbaretab Kamet Nandiek. Bo Kamet mbaret ne alda Nandiek. Anan bo Dorcas. Mesasech ibisastech Kapng'atatut, my friend. Ngamwaun. Kikwei Nandiek Mishra eng Eldoret yo, eng Keses. Kot kikochi kainet kekure Arap Chelule. Kikateb ale Chelule ko ng'o? Amu sikekure lakwet Arap Chelule ko lazima omi Chelule. Katebenin ii, Mr. Malema. Mr. Kilema Malema. Solomwet eng metit ak kundit. Mi chi ne kilechin Mishra ko Nandindet. Kilechin chi kiwo tum. Bakulaitanyi ko ng'o? Kikiyoktoi kap ng'o? Kirieche ng'o maiyek? Koseng'eng'it. Kikikwei Nandi Hills constituency Alfred Kiptoo Arap Keter, sikisindet nebo Ainamoi. Che kweisie ko Nandiek. Kokikwei eng Aldai Chebaibai. Kitany chepsikisindet. Che kwei ko Nandiek. Okororonen tugeniek netya. Ngot ko kai Malema imeche iegu inyendet ne ing'ololi eng niaba nebo tugeniek. Atinye family nebo Kapcheison che mitei Mlango Moja. eng yo, on your way to Nairobi. King'et nebo arnyo kosome ng'echeret eng yoto betut age kimeche koek in councillor, mete MCA, kimeche koek councillor. Kikiku chito bwana, ipkeku oret. Chemng'alindet. Nandindet. Nandindet chicho. Mabo boryoni. Mwabosech. Kiokwei Nandiek ata eng Baringo? Anan kot ko Koibatek noto no, kiokwei Nandiek ata eng Koibatek? Chomuchi omwa rani kole achek ko makewa kabila, makitinye kalaba. Kiokwei Nandiek ata? Nandiek ata che kiokwei eng yoto? Akot koek MCA, akot koek assistant chief. Ata che kiokwei? Mokununi chokwok chechang keba keng'ololso kole kele Rongai kobo nenyo Rongai sinye, nenyo Rongai were, nenyo Rongai. Ako itinye kamatelong kimi Rongai yo. Au yo ukochi akot agenge koek councillor anan koek MCA. Mwabosech nani. We are the most generous community as the Nandi community. And we have benefited immensely by accepting A, to intermarry, and B, to elect people that don't come from our community. So when I hear people say, "Mnandi ni mkabila," I know hii mjinga nia. "Mnandi ni mkabila." Nyo wi Kapsabet sai sibiker. Lemek chemite Siro. Weka kiwa akoi Baringo sibimwowo Nandiek chemite ing yo akot Mlango Moja inoto no ngiwe ak inyoru biik che aldoisie, che aldoi fruits eng oret yo. Ata che kekwee fruits chechwaket eng yoto? So, point number 1, ngang'alal ko kang'alal ko Seronei arap Chelulei abo Kapcheison Kamatelong ak amwa ng'olyo ne kakatam. Ko ane ne kang'alal. Mang'alal Nandi. Nging'alal inye Malema ng'alek cha koimwoch Othuon cho, cha uchini kong'etyi kaotik kundit orit. Kot kotuiyo mokochek ak koburuchkei ak kundit sikomach koikei kiy ne keseberio. Komelen kakong'alal Tugen. Ng'olyo nebo somok ko in, angen ale imite kebeberta ne ter ak siasa nebo bororietab biikab Kalenjin chechang. Angen ale eng ne mobo chi timin, ko inye imite, imi olimbo Munyoro. Kosubkei ak ole akastoi. Akot ane ingen, ane ko a chitab tinget koboch keny kabisa. Kikilen kelech anyi, alechi ometo ak tingenyu bwana. Kikechubo, kikekureno ne ip kemeto. Nguno ko tinget nebo serikalit sai. Kameche asomin in Malema alechin. Kimwoe eng Nandi, mangen ngot otinye ng'olyondoni. Siasa ko chebwenge. Siasa ko chebwenge. Rani kolechingei Arap Ruto ak in Gachagua. Tun kwo in kotuiyo Recho ak Dorcas kong'ololso. Betut nerube kotuiyo Recho ak Dorcas kong'ololso. Betut nebo somok kekwany kimyet eng kap Recho nyokwam Dorcas. Betut nebo ang'wan kekwany kimyet eng kap Dorcas kwo Recho kwam. Betut nebo mut kobutuli Kipchirchir ak Gachagua kimyet eng meset agenge. Ko inye Kibobityeni imi timin ikweri kora. You know, that's the irony with politics, my friend. Ngamwaun. I mean, I don't need politics. Politics needs me. But I can tell you the truth. Siasa ko chebwenge. Agere koseng'et eng yo nekuregei Yegon kale Nandi don't intermarry. What do you mean by Nandi don't intermarry? What do you mean? Inyoru Nandi kwanza kakautye eng Mosop. Eng Mosop ko kikikwai MCA chepsabinyindet. Eng Mosop kikikwai MCA chepsabinyindet. Kwani sabinyek ata che kikinyo kobir kura eng Mosop? Arap Koech ko Kipsigisindet. Arap Koech, kongoi mising David Metok, kaimwa. Arap Koech ko Kipsigisindet. Bo Kamosin. Kipsigisiek chun chumbo chebo Lungu. Lakini kikwei koek MP nebo Mosop. Ole ndekisubi ko surumbetab Nandi. Ole takomi Nandindet, ole kikure Nandindet nebo Butwa. Wanandi, Wanandi. Yas Nandiek Malema kou yo kiyas kinetab komet. Unless kota irerie. Anan irerie kiy nebo Dorcas ak kesistos. So, akot Kiptindinyo, chitab class 5, dropout nebo class 5, kikikwei koek MCA nebo Nandi Hills, Kiptindinyo, just because kicham kobire radio en simet. So, ng'olyo nebo let ne kameche amwochi, ngemwa akot ne nenyonet achek Nandiechu kele ii, uo otinye kora makosa Nandi. Ako si otinye makosa ko amu kicham ole kinye omwoe olen mokochi lakwenyo koek kirwokin sikechuboti okochi terikindono. Okochi noto as terikechu njo kikobwa terikek kotinye koba koima. Ko ngaker kou ne nekit sike moke ngoto kikoito terekoret ovyo ovyo. Moke ngoto kikoito terekoret ovyo ovyo. Ongetebi akot akichek ne ng'om ak kenai kele bo chamet karon. Ak keborune tukuk kandoik. Makomi luget ne takebendi, kiborune tukuk kandoik. Ko konoto kalen alechi Malema, meeku kibabusoit kot ko mutai ichubotech, si mutai teb kotuiyo William ak Gachagua kobut ulumyetab Rachel ak Dorcas, kekerchi sang deputy Dorcas ak kekerchi sang deputy Rachel sikobet ole obendi. Otebi ne ng'om. Ngocheng'e tilyandit ak bichu kwok chu ocheng'e chu, ocheng tilyandit noto mutyo, kekonok kiy neng'wong'et neoame oam, amoamde bolot. Oam nemoboldosi. Melen kami chi nekame sikosomin. Ko ngiwe kotiboru kiy, ibwat kaa. Ngot ko kele aldo mbarenik Nandiek inyon ial. Melen kele ko achek koking'ete kokichikili, kitinye Kaptumo yo biik chesalu tugen, yekikure Kipsebwo. Akot arap Kilach kikikwei koek councillor eng yundok yun, yumbo toret Moi. Kosalu tugen. Eng Nandi kebendi kele tugenin chicho, kot ko mutai kele salu tugen. Kele yani mi tiktet tugen, bunu yundok ole kibunu tikityot kobate nenyo. Ko ki eng Nandi nyeketore ng'alek somok chito sikobunchech. Netai ngonyo ko ngowero, ko nyekeribe sikesokot keyatita. Ko ngeyatita keyochi tumwekab kai. Ko ngeyochi tumwekab kai, kikochi kainetab kai, kekure arap ano. Kobunchi kayata. Nebo oeng ko ngonyo kikochi, kekur oik. Kekure chito oik, ngonyo chito nguno nekakiruwasan. Kiname chito eng olin kenyapan. Kimut, ngiose atinye kainet nekikuren arap Chelulei, ketinye Chelulei eng koinyo, ak ketinye Lulei. Ko chichi ng'etai ni kikilule ni, ko kinyo nye kekur oik, kikochi oik chebo koinyo. Ko oik ko muhuri, kekwere stamp kelechi pap. Kobunchi kap Jeison maita. Kotebi. Akot nda kimosoin kotebi kotun kakiyatita, keyochi tumwek chok chebo kap Jeison. Chebo kenda. Mi tumwek chemabendi Masaek akot nda miten Nandi chekikekure Masaek ako Nandiek ko matare tugul. As, kotebi kityo akoi tun kong'et keyatita. Ngekiyatita kikochi tumwek chok, kiborchi tumwek chok, keyochi tumwek chok, melen kiborchin. Keyochi tumwek chok, atya kikochi kainet komong'u. Kikochi kainet kekure arap ano. Koborok. Our adoption process goes through three steps. Very elaborate. Very elaborate steps kikurei eng Keiyo kelen kemun. Keyatita, tatya kikochi kainet. Kowirta kainet nekibo musarek. Kowirta kainet nekibo musarek. Agere akot eng yo komwoe chito Sally Kosgei ko cheplemiat kabisa, she's a Luhya. Lakini kinyo nyiketoroch, kikochikei kainaik. As, kecham, ak kisomesan. Kosomanen Nandi, ak kikochi ng'echeret. Ak akoi rani kotakekonyiti Sally Kosgei komie. Nga ingen chitugul kole cheplemiat nebo Abolae. So, kakilen kemwoun Malema kele, point number 1, do not insult the generosity of the Nandi people. It's not going to work. And you cannot make us inferior by alleging whatever it is you allege. It's not going to work with us. Nebo oeng, ter pebet. Mepchei Kalenjin, it has taken a lot of effort for people to be united. I was among the last ones to accept this thing nekikure Kalenjin. But kiayan. Amu ane abelieveni korok ale abo Kamatelong, so inyabunjini Nandi, si nyababunji Nandi, babunji Kalenjin. That's how I accepted it. Ale ngayan. Amu that is how our commonwealth is built. It's bottom up. Abo Kamatelong, nyabunji Nandi, nyababunji Kalenjin, ko ngabunji Kenya ko benderet no. Ko ngabunji Germany ko benderet no. That's why sa kurekei Nandi German, anan ko Nandi Chinese, anan ko whatever it is. Mepchech, don't try to divide us. This unity has actually helped us. Kaek kityo kandoik che letanech down. The truth is, sikoek President Arap Ruto, sikoek Deputy President, ak nyokoek President nguno. Ko maek President amu Kipsigisin, amaek President amu Nandin, kiek President amu karat korok biikab Kalenjin koek agenge, koek ngatiet. Tatya eng ya koratakis chebo Kalenjin koek ngatiet, bas, koba ip kotuiyo emet eng olimbo barak olin. Kakisomin Malema. Yo bisome morikab Dorcas, bisom morik. Mesomenech. Yo iwendi bisome chengek, ibisom chengek. Mesomenech. Yo iwendi ibisite saburionik eng Kapkachakwa, ibisit. Lakini mesitenech. Metech. Yasech kuyo kiyasese Kesowo. Ak imete ng'olyot ne takobunu. Kimi tuwai. Bamba kwa bamba. Kotakas ilen Nandi, aitu yoto. Ter pebet. Mi koseng'eng'it age ne mi yun ne kosubindet. Ne bunu Chepalungu. Kikurekei Lare. Kitachame kai amu bo ODM ko ane. Lakini koseng'eng'it ne tepche sikonyone kora nyokong'alali ng'alek che tuonen cheu chuto chebo Malema chu. Ko kameche asomok kijanaek chuto chu onetikei ong'ololse. Omuchi ochengjikei kainet ne maomwa Nandi. Angot ko murenik zaidi, kolya siko tumdo ne obendi ko tumdab Nandi, amune sobe Kipnandi, kilya mobe Kiptugen, anan obe nebo Kipsigis. Acheket Nandiek ko ke Jews. Akere amwa eng yo chito. We are very generous, lakini chulech kong ngimeche sinai. Utatujua. Kongoi mising.